Karbi Anglong asangti koson pensi aron alo dodo aveve penta atrak atrak angtan kepon long aretlo. Bangso alam jongsi langdam pulote Karbi Anglong Autonomous Council along forest asai kam kelang abangphu pen danglok forest asaiphu asaiphi atum kacherapdun doplang pen ajoksi lapu-an aron alo avepin penta kedam long aretlo. Lake isi kematha dam nangji alam binong. Bangso angthek lake bangso a-visual kelang penta chini tahai po. Bangso a-visual kelang pen bangso atangka kedengdun komat abangpi ma lake nanglitum pangthek thekthedet athe. Lasi kachini pameji pulote bangso abangpi lake Langmili Forest Beat Officer Renuka Terangpi. Ahok kedamtang Chiti niphai 13 aningve ihum adampar aron alo avepin pen sangti kepon ajok forest asaikhi atum nep ingnangdun cheklo. Bonta sangti kenepdun abangke amen aphan chot mate tangka kachohangdun aphan chot aphansi kenepdun chotlo. Athe bangso sangti kenepdun alar abangke Langmili Beat Officer Renuka Terangpi abang tangka 25,000 kacho-endun aphan chotsi kenepdun angthek rat angno klanghamlo. Bangso sangti atrak kenepdun along tangka kehangdunvek abangphu amen keklangpon lake Manja Range a Ranger Bikram Singh Rongpi. Ranger Bikram Singh Rongpi tangka 25,000 pidet aphi ta asangti abangke pachojor damlongji kalisi Ranger Bikram Singh Rongpi ahem alongsi kethok dam nanglang pusi thanpon. Mo nangkolo non mat poisa na, poisa abang nanghanglo he. Poisa ba, poisa 25,000. Poisa abang ACF si nanghanglo. ACF mane? Bikram Rongpi. Bikram Rongpi si. Laso apoisa nanghangdet pen ta ako laso agari netum abang pulo, la poisa kepitangdetlo po, laso sangti abangke netum chojor damlongpo bon pu. Sangti ta chojor damlongle, la ako asangti agari. Forest along voreng anghoi keklem asaiphu asaiphi atum ansi gari akeme anke veklaplo, lapen Ranger Bikram Singh Rongpi lake sangti kehang thap pen loksi ahem kachikim-i pu alamthe ta klangponlo. Lapen lo kechokche ajok pule langdam pulote Leon Engleng, Sukur pen danglok Anthony atum anta chokchelang. Setame latum aphan abangke paphurbom, netum aphan abangke nangpaphur longle pusi akoi vanthu. Da Manja ACF Bikram Rongpi. Lake akai ta bang along sangti kehang thap pen loksi la ahem chikim ke lake. Sangti hang pen loksi ahem chikim. Ako lahai forest atum abang isi alam pudamlo pulote hedi. Gari anta dami dami anta latumsi veklaplo. Netum det le kagos kechokche do kali. Kagos chokche abang do. Mama lo dak kedo kagos kechokche angbong. Kagos kechokche ke dak ke Leon sir atum ta chokche la. Anke Sukur atum ta, Andhuni atum ta chokche. Ante halatum abangke phurbom, netum aphan la ali rai ma nojor nang lagi jalo he. Netum aphan abangke chori, halatum aphan abang chori jalo he. Kedamtang apor ahut Anthony atum asangti atrak hum thom ta forest asaikhi atum nepdun cheklo. Bonta chingki chethan pen ihum along 4,400 an forest atum tangka endunlo. Setame asangti ta pachojor damlonglang. Bonta netum aphan abangke atangka pidet aphi ta asangti setame nangpachojor damlongle. Mane arnisi het hum thom net abangke, hala arnisi abangke 40,000, 40,000 enlo. Hala abangke agari poisa endet pen agari ta sangti ta pachojor damlong. Ma aphan longlo ya? La, bang, atum aphan, Andhuni atum aphan bon latum abangke. Latum aphan abangke pachojor damlongloklo. Hum thom neplo, 40,000, 40,000 pen luplotlo. Netum abangke 40,000 kali la poisa pidet ta agari ta khali gari. Jak. Ranger Bikram Singh Rongpi nangkehang atangka kethondam abangke Langmili Beat Officer Renuka Terangpi aridengsi kipidam. Lapen kipidam atangka lake kadokave 25,000. 25,000. Laso poisa nangke-en abangke Renuka. Renuka ke dak Langmili along in charge lo. Business, BO. Renuka Terangpi. Sangti kethokdam abangke lake isi. Langmili Beat Officer Renuka Terangpi kedamtang apor ahut koila kanghu along kacherapdun pen danglok thengpi kejor kanghu alam ke anta klanglo. Lasonsi non lethot ta sangti kepon kanghu a-truck along tangka 25,000 kacho-endun angthek klanghamlo. Lapu-an aphi ta Karbi Anglong Autonomous Council Forest asaikam kelangpon CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen Beat Officer Renuka Terangpi aphan kelangding abangke Karbi Anglong akhi adat pachojorlonang pu tong kelangdinglo ma? Halapu Ranger Bikrom Sing Rongpi sitame Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen donrap kachephodun klok pu amen pen kacheparoka pen kalili kalanglang aning hang aling keklem angbong pen sitame CEM Ronghang ahin pen kelangding abangke manghu meme alam binong. Jongsi CEM Ronghang Karbi Anglong arlo kedo-an ason amo keraikomji lapen Karbi Anglong Autonomous Council along dihin amo kepangchoji aphan aning kehangvek pulote Beat Officer Renuka Terangpi lapen Ranger Bikrom Sing Rongpi asonson aphan kangsai abang kenangsot binong. News report, Karbi Anglong Live.